youtuber, hoy estamos en un nuevo video para el canal y hoy estamos en el unboxing de la Xbox One. Apunta la cámara, por favor. Gracias. Y bueno, vamos a empezar con el unboxing. Está un poco usada, por eso está más o menos todo así al aire. Salí, por favor. Y acá están los cables, etcétera. Ada, salí, por favor. Ada. Bueno, que me ayude ella. Voy a sacar esto. Ay, cuesta. Ahora tengo que sacar la Xbox One. Posición. Es gigante comparado conmigo la Xbox One. No. Y acá está la Xbox One. ¡La quiero usar! Después, en otro video aparte, voy a hacer su primer uso. Bueno, no su primer uso, pero sí el primer uso que yo le voy a dar. Y gracias, gente youtubera, por todo el apoyo que está recibiendo últimamente en mi canal. Y chao.